Цара цу чохь соьга Абу Зайдан гӀоттийна со. Кабел кхуза цхьацца хьалха хила бан эмирша а хӀоьтта. Ас олу, иштта уьш бойсу суна, хӀара суна ца войзу аша оцу гардоцург. Но сан кхунна зе дийр долуш а ву, хӀара кхоссалахь кхосса а, хьо кхунна тӀехь любой хӀума дийр дара ас, бусалба нах кӀел а кхуьйсуш лелаш вуй олий, цара бохучунна тӀе тойжу-кх со. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху къамелехь вайна тахана вийцалург мила ву? Эльбиев Докка Ширваниевич вара иза хьалха кехаш тӀехь. ХӀинца кехаш хийцина цо, цӀе, отчество хийцина цо, хӀинца иза Эльбиев Умар Шахидович ву. Цунах лаьцна цхьа жима дистхила лууш ду вай. Цунах бусалба нах ларбала безий хоуьйтуш. Дуьххьара цхьа ши шо хьалха со Ӏаш волчу гӀалахь цхьа маьждигехь гина суна. Докка аьлча вовшах вара, Мартан тӀера ву, Эльбиев Докка. ТӀаккха иштта цхьа ши шо хьалха маьждигехь гиначу хенахь, иштта къахьега лууш ву. ХӀокху Путинан пехотинцашна дуьхьал къахьега лууш ву ша. ХӀинца долу Нохчийчохь дӀахӀоьттина долу Ӏедална дуьхьал къахьега лууш ву ша. Иштта шега цхьацца хӀумаш дан а лур дара. Олий, иштта цхьа вистхуьлу иза соьга. Ткъа вистхилча, делахь цхьа муха эр ду, ша дуьйцург цхьа до конца цхьа кхеташ ву аьлла билгал вац суна. Не так, что цунах цхьа тешам боцуш, цхьа муха хир ду, новичок эр дуй вай, цхьа опыт хӀума а яц, тӀаккха тахана, делахь цхьа кхуьнца цхьа сотрудничество, цхьа важно ца карий-кх суна. ТӀаккха цо бохучуьнга ла а доьхна, дика ду, ахь бохург ас ладоьгӀна, тӀаккха эшахь со зӀене вер ву олий, эццехь дӀасадолу тхо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа мел хан йолу, хӀинца точно дага ца догӀу суна, цхьа ах шо, примерно иштта долу аьлла хета суна, цхьа ах шо даьллачул тӀаьхьа юха а вогӀу иштта цхьа вовшахкхета аьтто хир барий вайшинна олий, хир бу олий, юха цхьаьна кхета, со, Докка тхо иштта цхьаьна кхета. ТӀаккха цхьаьна кхаьчча, иштта а цхьа мелла а хьалхалерчуьнга хаьржича, иштта цхьа мелла а гӀоле къамел деш карадо-кх суна цо. Цхьа мелла а ша лелош дерг хӀун ду кхеташ ву аьлла. ТӀаккха цо и къамел дича, аса а цуьнан цхьацца сайна хеташ йолу цхьацца подсказка йо, вай цхьа хӀума деш хилча а хьекъал ца дан а деза. ТӀаккха вайна цуьнах зе хир доцуш, вай мостагӀчунна цуьнан алссам зе хир долуш, вай цхьа иштта некъ бу лело безаш берг. Олий, иштта сайна хууш дерг цуьнга дӀа а дуьйций, цуьнца иштта цхьана соттехь мел кӀезиг а къамел дой, тӀаккха цхьа более-менее сайна и кхета аьлла, хеташ цхьа цу тӀе даьлча. ТӀаккха дика ду иштта цхьа потихоньку цхьацца белхаш, хьала а ваьш цхьа белхаш, дан гӀерташ делахь, дан лууш делахь. ТӀаккха соьгара оьшуш долу накъосталла хир ду. Олий, иштта цхьа определённо барт хуьлу-кх тхан. Дика ду, дика ду, олий, цу барт тӀехь дӀасакъаьста. ТӀаккха дукха хан ца йолу, хӀинца мел хан йолу. Ала цхьа суна бутт, ши бутт, кхо бутт. Точно дага ца догӀу. ТӀаккха иштта Докка юха а вогӀий, цхьацца и барт, хьалха бина болу барт, иштта цхьа боху-кх цо. ТӀаккха ша иштта шега хӀума далур дац. ТӀаккха иштта ша цу хӀуманна реза вац олий. Аса делахь хӀара деш дерг сан дуьхьа деш дац, я хьан дуьхьа деш дац, деш дерг АллахӀ дуьхьа деш ду дечо. ТӀаккха цхьа а проблема яц хьуна абсолютно. Хьайна нийса хеттарг де. Со кхетта хьуна ваьх, кхидӀа вайшинна юккъехь цхьа барт бу аьлла хӀума а дац хьуна. Ахь хьайна хуучу агӀор къахьега, ас сайна хуучу агӀор къахьоьгур ду олий. Иштта цхьа дӀасакъаьста тхо. ТӀаккха цул тӀаьхьа сан цхьа а бала а бац, Докка хӀун лелош ву, стенга хӀун лелаш ву, хьаьнца лелаш ву. ХӀунда аьлча йиш яц, коьрта чохь даже вац суна иза. Кхин башха коьрта чу вала ларош вац со. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа хан йолу, примерно, может быть, цхьа ах шо кхин а дӀадолу моьтту суна. ТӀаккха соьга цӀера хабар кхочу, цхьа кхечу пехотинцаша информаци слить йо суна. Иштта хьенех, хӀара Докка бохуш верг, меттара Чалаев Замидиций, важа и Чалаев Замиди уллера ву-кх, Исмаил бохуш ву, цхьа ког баьккхина Украинехь. Иза, юхара Идрис Хаккер олу цунах, иза, иштта цхьа кхаьрцан вовшах ветталуш ву иза олий. Масийттаза эца зама долчу кертани, второй полк вуй, Ахмат полк иза. Цу кертахь хилла вуй олу иза. Иштта информаци хуьлу соьгахь. ТӀаккха сайга и кхаьччи, абсолютно цхьа тергал еш яц аса, ну, имеется в виду, дӀасайоккхуш яц аса иза, информаци соьгахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа и суна хӀума суна хезчул тӀаьхьа, хӀара Докка соьца зӀене вуьйла. ТӀаккха хӀокхо ала а ца олу соьга иштта, цаьрца контактехь ву ца боху хӀокхо. ТӀаккха контактехь хилчи, хӀума цхьа объяснить дийр ду аьлла хеташ ву со, амма хӀокхо объяснять деш дац цхьа хӀума. Цхьа хӀума хила а ца хилаш санна, шена уьш бойуш боцуш санна, иштта цхьа бусалба ваша санна, иштта цхьа зӀенехь ву хӀара соьца. ТӀаккха кхидӀа иштта цхьа кхераме жайнаш ду кхо дуьйцуш. Цу Ӏедал реза хир долуш долу къамел ду кхо деш дерг, амма цу Ӏедалца шен зӀе хилар, цхьанне а ву хоуьйтуш дац кхо. ТӀаккха и къамел догӀаш, цхьа хӀуманна тӀе догӀу. Иштта, шена цхьацца вежарша бухтанаш дина боху. Иштта шен цӀе беххина. ТӀаккха и цо буьйцуш болу вежарий со волчу гӀалахь бу. ТӀаккха ша ван а веана, иштта шен цӀе цӀанъян. Иштта, со волчу гӀала ван гӀерташ ву ша. Иштта хӀун хета хьуна боху, соьца цхьа дагавуьйлуш санна, иштта цхьа хоьтту кхо. Аса олу, делахь баккъала а, ахь бохург бакъ делахь. И хӀума нагахь санна сайна дуьйцуш делахьара, аса цу хӀумано жоп доьхур дара. Деха деза аьлла хеташ ву со. В общем, со Доккана подыгрывать деш ву-кх и хьавайта. И хьавеачарна тӀаккха кхидӀа дерг дуьйцур ду-кх бохуш, цо бохучунна тӀетовжуш ву-кх со. Аса а хоуьйтуш дац Доккина сайна хӀумма а хаьа я ца хаьа. ТӀаккха дика ду, ша иштта хьан вогӀур ву, ша шен цӀе цӀанъян а лаьа, ша жоп доьхур ду. Дика ду, дика ду, нийса ду хьуна, иштта хила дезаш ду хьуна, олий. ТӀаккха хьан вогӀур вац те аьлла сатуьйсуш ву-кх со, хьавеачарна, кхидӀа дерг-м хала дацара аьлла. ТӀаккха цхьа резко, цул тӀаьхьа мел хан яьлла дага ца догӀу суна, цо ша хьан вогӀур ву бохуш йолу. Цхьа бутт, ши бутт, иштта цхьа хан йолу моьтту суна. ХӀинца хӀокху шарахь чохь февраль баттахь раз олий, зӀене волу соьца. В конце февраля зӀене волий. Иштта ша хьакхаьчча кхузахь ву олий, иштта вовшахкхета йиш ю олий. Ас дера ю кхана, диъ даьллачу дийнахь меттехь хила, цхьаьнакхетар ду вай олу-кх. ТӀаккха тхо цхьаьнакхаьчча, ас боху Доккига сразу, ас боху Докка боху, хьажал боху. Ша дерг бакъдерг дийца а дуьйцуш дерг боху ас. Иштта тӀекхача иштта хьоьга цхьа дийца дезаш чӀогӀа хӀума ду аьлла, иштта цхьа хабар дара. Ас боху, ша дерг бакъдерг дийца, нагахь санна ахь бакъдерг дуьйций, тӀаккха хьоьца цхьа гӀиллакх лелор ду, нагахь санна ахь бакъдерг ца дийцахь, хьоьца кхин гӀиллакх лелор ду. Цунна кхеташ ву я кхеташ ву. ТӀаккха ша дерг бакъдерг хьадийца, бакъдерг хьадийцахь, вай цхьанний хӀокху хӀуманна цхьа выход лохур ю. Амма ахь бакъдерг ца дийцахь, тӀаккха дика хир дац хьуна олу. Дика ду, ша бакъдерг дуьйцур ду олий, тӀаккха хьадийца волу Докка. ТӀаккха Доккас и цхьа Файзуллах бохуш, цхьа цӀа вахана. Цхьа укх хьалха цуьнах лаьцна цхьа запись яьккхира вай. Укх Чалаев Зами дуй. Цо къа а хьегна, цуьнах бахьана даьлла, цӀа вахана цхьа иштта жима коьртана дика а воцуш, цхьа Файзуллах бохуш. Цхьа укх. Иштта цуьнан тӀера хьадийца волу ара, иштта эца Файзуллас, иштта тешнабехк бина шена олий. Хьадийца боху ас, муха бина олий. ТӀаккха хьадийца волу ара, иштта Файзуллаха шега дехар динера боху, шен зуда иштта цӀа юьгуш гӀо де аьлла. ТӀаккха хӀокху Доккас эца Файзуллай зуда цӀа юьгуш гӀо дина. Иштта доцца дийца хьожу со ара. ТӀаккха ша йолу цхьа нюанс йийцам деха ду цу юкъахь иза. Цо муха дина гӀо. ЦӀа кхаьчча, хӀара Доккий, Файзуллай зудий цхьаьна цӀа кхаьчча, и зуда яьллинарг хӀара Докко яьллина йоцу Файзуллайн зуда. ТӀаккха кеман тӀехь цӀа охьабисча, хӀокху Файзуллай зуда дӀайига дуьхьал Чалаев Зами цуьнан гонахьа берш баьхкина-кх. В общем, Файзуллай зуда цӀа йогӀуш, и шадерг, короче, и Ӏедал в курсе ду-кх. ТӀаккха хӀокхуьнан зуда дӀаюьгу, хӀара Доккас ша вообще хье ца вира боху, ша воцуш санна, и зуда а эцуш дӀабахара боху. Ша хӀумма а доцуш санна, обычно санна, шен чуьра ара а ваьлла, аэропортера шен регистрацию ю иза, контролех чекх а ваьлла, дӀавахара ша боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша ладуьйгӀира боху, иштта и зуда нормально цӀа кхаьччий те аьлла, Файзуллахьица связи ваьлча, и зуда нормально цӀа кхаьчча, ненаш йолччохь боху цо, цхьанна яра боху цо иза, ну, шен цхьа гергарчу нахе яхана. Цхьа кхин проблема йоцуш Ӏаш яра боху иза, тӀаккха Файзуллахьига ша элира боху, иштта и хӀун подстава ю ахь шена йинарг. ТӀаккха Файзуллас элира боху, иштта са ма гатде, нормально ду хьуна цигахь дерг ша дерг, короче, дац хьуна цхьа проблема хир йолуш хӀума дац хьуна. Иштта цхьа йоӀ гергара бу, Ӏедалехь цхьаъ бу аьлла. Ну, иштта цхьа кхин цхьа конкретно шен жоп ца делира боху. ТӀаккха хӀара момент запомнить ян езаш ю шуна. И зуда Ӏедало дӀаюьгу, амма хӀокху Доккаса шена цхьа а проблема ца йира боху цу Ӏедало. Даже хьо цӀе гӀу ю а ца хаьттина кхуьнга. Как будто хӀокхунна лаьцна хӀума ца хууш санна, иштта картина дара боху цо цигахь. ТӀаккха и хӀума иштта хилла лаьтташ доллушехь, кхидӀа хилларг ду интересно. Цул тӀаьхьа Файзулласа кхин цхьа дехар до хӀокху Доккига. Файзуллас хӀун боху кхуьнга? Делахь, паспорт шен даккха вариант хир яцара цӀера. Шен бух болуш болу паспорт ду шуна дуьйцуш дерг. ТӀаккха делахь, хьуна паспорт-м даккхалур дара, дика хьаьжча ахча хилчахьана, элира ша боху Доккас. ТӀаккха Файзуллас элира боху, ахча-м долуш дара, оьшуш дерг хуьлуьйтур ду вай аьлла. ТӀаккха ша цхьа саг лаха волавелира боху цо. Цуьнах жимма тера вогӀуш верг, Файзулла вуй, цуьнах жимма тера вогӀуш верг. А паспорт стенна оьшуш дара аьлла хаьттича, шен Европе дӀаваха оьшуш ду элира боху Файзулла вуй цо. А дика ду хьуна, Европе ваха дезахь-м, тӀаккха-м ша хьожур ву олий, ша цуьнах тера саг дуьйна лаха волавелира боху. И тера саг шена каравира боху. И кара а вина, и цуьнан и паспорт даккхийтина, и цуьнах тера верг валавеш, хӀара Файзулла волчу пачхьалкхе хьа а вогӀий, и цуьнан передать до и паспорт. ТӀаккха цул тӀаьхьа посольстве справка йоккху по утере паспорта. И справка а йоккхий, тӀаккха Файзулла цкъа сперва дӀаваха везаш вара боху, и ара ма ваьллина, тӀаккха ша хӀокху паспорте хозяинца ша и справкица аравала везаш вара боху. ТӀаккха Файзуллас хабар дайтара боху, всё, как бы я покинул страну аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа шаьш аравелира боху. Ара а ваьлла цӀа веана иза. ХӀокхахь дика цхьа хӀуманна тидам бан беза. И зуда цӀа йиганчул тӀаьхьа ши бутт баьлча хилла хӀума ду шуна хӀара. ТӀаккха иштта цӀа а веана, Ӏаш хилла, Докка а хилла, важа паспорт даьккхинарг а хилла. Йо, цхьа хан елара боху, цхьа хан яьлча, иштта цхьа слух дӀасаелира-кх. Иштта Файзулла цӀа веана аьлла, Европе ца вахана, цӀахь ву аьлла. ЦӀахь а ву, иштта Ӏедал карахь ву аьлла. ТӀаккха и слух яханчул тӀаьхьа Доккас ша иштта цхьа интересоваться дан волавелира боху, делахь. Иштта хӀинца цхьа тешам баьхкира боху шена, хӀинца и цӀа веанехь шена ма чӀогӀа дуьйна тешам баьхка бу хӀара аьлла, ша сагатдан волавелира боху. ТӀаккха ша сагатдан волавелча, хӀокху Замидера карахь ву аьлла, шена и информаци кхаьчча, цхьаьнгахула боху цо, и цигахь ву-вац хьажа элира ша боху. Баккъала иштта цӀа веана. Цо Ахмат полк кертахь вуй аьлла. ТӀаккха и вукхо интересоваться дан волавелча, вукхунга интересоваться деш мила ву аьлла хаьттича, тӀаккха вукхо ша шуьга эр ду, нагахь санна аша суна цхьа пӀелгаш хӀуьттур дацахь аьлла, тӀаккха вукхара дош делла, тӀаккха Доккига аьлла вукхо, иштта тӀе вола, цхьа хӀума хир дац, короче, аьлла, хӀинца тӀе ца вигча ца вола аьлла. Иштта цу Замидна, цу ИсмаилӀна и ког боцучул тӀаккха хӀара Идрис бохуш верг, и кхоъ хилла кхуьнца контактировать деш верг. Изначально Замиди, ИсмаилӀи, тӀаккха хӀара Хаккир бохуш верг и Идрис. Ермолов яра ву Идрис. ТӀаккха ша цу чу кхаьчча, Доккас хӀун боху, царна шайца Файзуллайца хилла долу ша долу хӀума дуй, цуьнан зуда цӀа ялале ша гӀо дар, Файзуллахьан и паспорташ дахар, и шадерг хууш дара боху цо. ТӀаккха кхин а совнах хӀун хууш дара боху, хӀинца Доккий сай хилла йолу зӀай юй, тхойшиъ вовшах веттавалар, оха цхьацца хӀумаш обсуждать дар а, иза а царна хууш дара боху цо. Ас боху, Докка боху ас, и царна муха хаьа боху ас, вайшинна йолу юкъаметтиг царна муха хиъна боху ас, дац. Ас вайга цу хенахь вайшинна йолу зӀай цхьанний дена ма хаийта, цхьаллигвар цхьанна дена ма хаийталахь баьхха, аманат дина дацара аьлча, Доккас хӀун боху, да, и хӀума ша лар ца дина боху цо. Ша цу хенахь Файзулла шаьш цхьана чохь Ӏаш вара боху, тӀаккха ша ара волуш, чу волуш, иштта соьца вовшах кхетара, иштта Файзуллан хиъна боху цо. Ну, ша дика лар ца дина, цундела цаьрга дӀакхаьчна боху цо. ТӀаккха ас боху, дика ду боху, тӀаккха вайшинна зӀай царна хиъча. ТӀаккха объяснить муха дира ахь и зӀай, хӀунда лелийна ахь соьца аьлла, объяснить дирий ахь, дан ма деза ахь боху ас. Дира ша боху, муха дира боху. ТӀаккха доккхас боху, иштта суна в доверие веана, иштта со ахчана, типа, ша кхосса гӀерташ вара боху, иштта ахча а даьккхина, иштта цхьа хӀуманна оьшу аьлла, ахча а даьккхина, иза ахчана со кхосса гӀерташ вара ша аьлла, иштта объяснить дира ша боху. ТӀаккха уьш шех теша а тийшара боху. Ну, в любом случае, шех тешша аьлла, иштта картина дара боху цу чохь дерг. ТӀаккха шех цхьа а пӀелг Ӏоьттина а бац боху цо, я ша хьийзина а вац боху. ТӀаккха кхидӀа шена хӀун дира боху? Шена предложить дира боху. ХӀинца, получается, хӀокху доккхих тешча, хӀокху бохучунах уьш тешча, тӀаккха теша а тешча, вукхара шайн предложение йина-кх. Делахь хьо а деана, Абу Зайд деана, кхосса гӀерташ хилча, хьуна Абу Зайд везаш ца хилча, хӀун ю хӀара? ТӀаккха вай цхьаьна хила деза, вай цхьаьний болх бан беза. Иштта Абу Зайд гӀо саг ву. Абу Зайд, короче, цхьа нах Ӏехабеш саг ву аьлла, иштта и къамел деш, иза уьш а бара боху, тӀаккха ша иштта и поддержка йора боху иза къамелехь. ТӀаккха вай цхьаьна хила деза, тӀаккха ахь тхуна гӀо дан деза. Хьан мостагӀа Абу Зайд хилча, тхайнаг деана Абу Зайд хилча. ТӀаккха иштта цхьаьна хила а деза, тӀаккха иштта цхьаьний деана Абу Зайдан дуьхьал болх бан а беза вай аьлла. Иштта барт бина цара цу чохь, тӀаккха цу бартана ша реза а хилар боху, тӀаккха ша реза хилар бахьана хӀун дара боху. Иштта церан карара валар, церан карара вала лууш иштта дина дара ша и къамел боху. Цхьа бусалба стагана зе дан лууш, и шен зе ша дийр долуш дина дацара ша и къамел боху. ТӀаккха эцце дуьйна, можно сказать, доккхас хьадийцарехь, шен цаьрца йолу и юкъаметтиг эцце дӀайолаелла ю боху. ТӀаккха доккха цаьрца кхузза или доьазза вовшах кхетта, цул тӀаьхьа суна тӀекхачале. ТӀаккха цу юккъахь доккхина предложить динарг хӀун ду, замиций цара. Иштта Абу Зайдан тӀе а кхачий, иштта внедриться дар. Цуьнан иштта герга вахана, тӀаккха цуьнан дезарг, цо хьадуьйцуш дерг ду иза. Цуьнан иштта керла сурт даккхарий, тӀаккха и хӀун машенахь лелаш ву хаарий, тӀаккха иштта муьлха районехь лелаш ву. В общем, иштта мел йолу суна гонахь йолу информацию иза максимально достать де иштта. Ваийтина ву ша боху цо. Иштта хьадуьйцуш ву иза, изначально хьадуьйцуш ву иза. ТӀаккха доккха цара хьан мел бохучунна реза хуьлуш а ву ша боху. ТӀаккха реза хилар бахьана, иштта церан карара валар, тӀаккха вежаршна тӀе ма кхаьччина, иштта ойла ю шен боху цу хенахь, иштта ма-дарра дӀа а дуьйцур ду ас, тӀаккха цул тӀаьхьа бусалба нехан накъост хилла, цу пехотинчунна дуьхьал болх бан, иштта Ӏалашо йолуш лелийна ду ша бохуш, иштта хьадуьйцуш ду цо и къамел. ТӀаккха ша реза ву аьллачул тӀаьхьа, вообще, цхьа а я шен тоьхна а яц боху цо, я хьийзина вац ша боху цо. Единственное, цхьа косвенно, иштта цхьа угроза санна цхьа хӀума хилар боху цигахь, иштта замица элар боху. Иштта вай барт тӀехь богӀу бахьа, хаа ма хаьа хьуна, цӀахь гергара нах ма бу аьлла, цхьа иштта цхьа забар еш тайпа, короче, хӀума элар боху. ХӀокху наха саг деана, бӀаьрганера ца тухуш саг вуьйн хьуна аьлла, цхьа как бы ша причастна вац, но хьул цхьа кхиберш бац, цара нах бой и ма хаьа хьуна аьлла, иштта цхьа забар еш санна цхьа хӀума элар боху. Кхин абсолютно шен угрожать дина а дац боху, иштта шайн цхьа накъост волуш санна. Доккхас и муха дуьйцуш ду, уьш шех чӀогӀа тийшар боху, ша уьш чӀогӀа Ӏехабина, уьш чӀогӀа, короче, Ӏехабина ша бохуш дуьйцуш ву. А доккха цхьа в обществе цхьа мелла а цхьа наивный ву бохуш, иштта цхьа репутация йолуш ву. ТӀаккха доккхиг атта саг Ӏехалур вац. Ну, доккхина ша уьш Ӏехабина мотт а, я и тхуна мотт дита хьадуьйцуш валахь, цхьа иштта ситуация ю цига. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и барт бинчул тӀаьхьа уьш кечам бан буьйлало. Доккха суна тӀе хьахьажо. ТӀаккха цара цигахь деш дерг хӀун ду, доккхана ахча а ло цара, некъана дӀакхаьчча бухалахь а. ТӀаккха доккхина шайггара цхьа кечйой телефон ло цара. ТӀаккха доккхина керла паспорт доккхуьйту цара, керла данныш йолуш. Ас вначале хьахийра-кх. Цул тӀаьхьа доккхий цӀе, отчество хийцаелла ю. ХӀинца Умар Шахидович ву иза, хьалха Докка Ширваниевич вара иза. Иштта и кечам а бой, Докка хьахьажаво. ТӀаккха Доккига ла а духий, полностью цо хьадуьйцучуьнга цхьана шина сохьтехь ладугӀу, шина сохьтехь ла а духий. ТӀаккха цхьа мелла а цхьа несостыковка а го, тӀаккха делахь саго цхьа сагатдеш а, мелла а цхьа тийсалуш иштта хӀума дуй те олий, цхьа билггал ша цхьа ха хууш буьтуш ву олий, цхьа билггал ца долу тхуна. ТӀаккха и хӀума билггал даллалца цхьа тешам бацахь а, амма хӀара цхьа пехотинец ву а ца боху оха, тӀаккха цхьа саг, цхьа ситуаци нисвелла-кх, тӀаккха ша слабо хиларе терра а цхьа ошибка шина хир ю кхо. Олий, цуьнга и шадерг ла а духий, тӀаккха Доккига, давай делахь вай дӀасакъастале, запись йийр ю вай. Олий, тӀаккха и видео хьала а латайой, и Доккас хьадуьйцуш иштта цхьана кхаа-еа минотехь, иштта коротко, и замедит шайн хилла йолу контакт иза хьадуьйцуш, и видео йойту. Эццахь дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа Докка дӀагӀахь а, цхьа ямарт хилахь а, тхайгахь видео хилийта. ТӀаккха и видео йоккхий, ахь дийцинчун оха ойла йийр ю. ТӀаккха пока дӀа ма гӀо. Ойла а йина, иштта цхьана шина-кхаа дийнахь, я зӀене дойла, я юха вовшахкхетта, иштта решение йийр ю вай. Олий, иштта дӀасакъаьста тхо. И видео йоккхий. И видео, Дала мукъ лахь, хӀара сан къамел чекхдаьллачул тӀаьхьа шуна гур ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха и дуьххьара долу къамелехь Доккас ша предлагать деш дерг хӀун дара? Цхьа тхо а, цхьа теша а теш санна, ша иштта цхьа дӀавахийта, дӀавахча, ша цигахь дерг цӀечарна иштта цхьа хьедал внедриться а дина, вайна информаци латтор яра, кхин а дийр дара, иштта хӀума а дийр дара бохуш, иштта къамел до цо. Ну, иза юха тӀаьхьа дуьйцур ду вай, цкъа ойла йийр ю оха, дац, оха ойла а йина, тӀаккха цхьа решение йийр ю вай, ахьа а ойла йи, оха а ойла йийр ю. ТӀаккха Дала мукъ лахь, цхьана шина-кхаа дийнахь, шадерг а деана, юхане ахь дийцинарг цхьа коьрта чохь прокрутить дина, тӀаккха тхайна юккъе а диллина, массарна хӀун хета а хьаьжжа, тӀаккха цхьа решение йийр ю вай, сихалур дац вай, олий, иштта дӀасакъаьста тхо цигара. Тхо дӀасакъаьстачу хенахь, иштта Доккас хотту соьга. Иштта ша цаьрга хӀун дӀаала олий. ХӀинца цара хоьттур ма дуй шега. Доккас ша аьлла боху цо, иштта ша встреча вогӀуш ву аьлла, аьлла ду ша боху. ТӀаккха иштта цхьаъ дӀаала дезаш ма вуй ша цаьрга боху, тхо иштта хӀун хилар аьлча. Ас боху, дерг дӀаалахьа боху ас. Цхьа проблема яц боху ас. ХӀара машен хьуна гуш ю, иштта машен юкъа дӀаала боху ас. Иштта доккха меттехь вовшахкхетта а дӀаала боху ас. Ас абсолютно цхьа сагатдеш хӀума дац цунна боху ас. Цхьа хиъчий, ца хиъчий кхин башха цхьа со вогуш хӀума дац боху ас. Цхьа юьхь-дуьхьал бахкаш кхин башха нах бац, иштта дӀаалахьа боху ас. Цхьа проблема яц цунна, дерг дӀадийцича ваьлла хьо боху ас. ТӀаккха тхан барт ма-хиллара, цхьа шина-кхаа дийнахь ойла а йой, кхин цкъа вовшахкхета тхо. Вовшахкхетий, валлахӀи, цигахь йолу первая встреча, цхьа атмосфера мелла а цхьа напряжённо хиллехь а, шолгӀа встреча муха ю? ШолгӀа встреча, делахь цхьа баккъалла а хӀара саг, хӀинца бусалба нехан муха ду? Бусалба нахана ша верг бусалба хилийта лаьа. ТӀаккха пехотинчунна ша верг пехотинец хилийта лаьа, керста нахана ша верг керста хилийта лаьа. Баккъалла а дац, делахь цхьа гӀалаташ Доккигара девлла, иштта тхайна юккъехь иштта къамел хилла. Вай бусалба нах ду, вай иштта волу саг кхидӀа дуьйна чу тӀехьа веш вац, кхидӀа вайга хьалаваккхалахь хьалаваккхалур ву, ца ваккхалахь, иза уже цуьнан шен бехк хир бу-кх аьлла, тӀаккха вайн далучу агӀор хьехар а дан деза. Иштта хьехар а дина, иштта гӀурт юкъара хьалаваккха хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь, вале иштта и нийта а долуш шолгӀа вовшахкхета. Ткъа валлахӀи, цуьнан динца агӀо хьехам бо, иштта юхане цӀа а вахана, церан караваха йиш ца хилар. Динехь и мегаш ца хилар. Юха аса а дуьйцу цуьнга, хьажал, Докка, боху ас, хьо цӀа гӀахь хьуна хир дерг примерно кхо хӀума ду. Я хьо чувуллур ву, ахь лелийна долу хӀума бахьана долуш. Хьо соьца вовшахветтавалар бахьана долуш. ТӀаккха масалш даладо ас. Просто дуьйна эфире чу а ваьлла, цхьа сагга просто салам делла аьлла, тахана 228-й статья, дуьйна, второй части, дуьйна, чу ваьлла ву. Просто эфире дац, нийсо чу ваьлла, иштта салам алейкум аьлла чу ваьлла ву, иза кхин дина хӀума а доцуш. Цундела хьуна дерг серьёзно хӀума ду, хьо вовшахветтавелла, ахь цхьа хӀумаш обсуждать дина. Я хьо цхьа йоккха хан тоьхна чувуллур ву хьуна, и цхьа версия ю хьуна. ШолгӀаниг, я хьо Украине дӀа чу кхоьссина, цигахь самый передовой ден цхьана точке чу кхуссур ву хьуна. Я хӀинца лера ахь беш болу болх бан безар бу хьуна хьан. И кхо вариант бен хьан яц хьуна, цундела цӀа ваха бохуш дерг хьан коьртачу вообще хила дезаш дац хьуна. ТӀаккха цо на тот момент хӀун боху цо? Делахь иштта дика дара, короче, шен начале аьлла а, короче, ша дика ойла а йина, и цӀа вахар шен ойла дӀа а яьлла, ша цӀа ваха ца везий, ша кхетта, шен дӀадоьрзур доций кхетта бохуш, иштта къамел деш ву и цигахь. В общем, иштта и къамел до, просто юкъа ваха мегар дац. Амма иштта тхуна юккъахь, иштта хьоьца доверие ю, тхуна юккъе охьахуьна Ӏаьлча, иза а яц хьуна. Ма метта тхуна мер кӀеллан охьахиъна, тхуна юккъе йолу хьийза а хьан вариант хир яц, тхоьца ахь чайнаш муьйлур дац. Ну, хьайн дин лардан йиш ю хьан. ХӀара дуьне доккха ду. Миччана цхьана дӀа а вахана, охьа а хиъна, кхин а кху дуьнен чохь гергара нах а кхин хьоьца хьалакхиъна, цхьа накъостий боцуш хир вац со. Уьш болчу цхьана дӀа а вахана, хьайн кхидӀа дӀа Ӏичарна велла хьо. Хала а хир ду, цӀа ваха а лаьа, тхуна а лаьа, хьуна а лаьа, и шадерг понятно хӀума ду. Да, цӀахь берш цхьа жима тревожить бан там бу, ну, в твоём случае, кхин баш тревожить бийр бу аьлла ца хета. В общем, тхайн ша йолу, тхайгахь йолу опыт, динца дерг дуьйцун, кхидӀа дерг дуьйцун, цӀа ваха бакъо ца хилар, цӀа ваха мегаш ца хилар. ТӀаккха иза ша цхьа кхаьчча санна, иштта къамелан тӀетовш. ТӀаккха цуьлла совнаха, иштта хатта а гӀо ас, ас бо иштта тӀаккха, кхузахь хьо соцуш хилча, хӀу иза. Ахча хӀума юй вегахь бах ас. Дац шегахь боху, тӀаьххьара 100 доллар ша къастийна, кхин ахча дац шегахь боху цо. Дацахь, аса цуьнга эццехь 200 евро а лой, цхьа адрес ю-кх иштта цхьа вайнаш боццуш, цхьана хӀула юккъахь. Цига дӀа а гӀой, эцу гостиницехь Ӏе пока в любом случае, кӀиран тоьар ду хьуна. ТӀаккха хӀокху кӀиран чохь хьайн цхьа бойуш накъостий, кхин хьайн зӀене а валий, в любом случае, цхьа прожиточный минимум хьайн цхьа гӀайгӀа бан хьажа. Болх карабахь, болх бе, болх ца карабахь, цхьаьнгара декхар даккха меттехь, декхар даккха. Хьала а охьа хьуна и кара ца дахь, в любом случае, эцу баттан, шина баттан, Дала мукъалахь, ас гӀо дийр ду хьуна олу цуьнга. Вот бусалба вешиг санна ю-кх цуьнга йолу отношение. ХӀунда аьлча и муртад ву ала, и дин чуьра араваьлла ву ала, и пехотинец ву ала, цхьа меттиг ца карабо тхуна, хӀунда аьлча Делахь цхьа иштта караваханара, цхьа прижать вина, кхеравина, иштта цхьа нисделла ду-кх кхуьнан бохуш, цхьа слегка эцу моментехь къахеташ ду-кх тхо доккхах. Бусалбанех дегнаш иштта ду, вукхарна бен дац цара, вийчий дац цара, хьавайтан Ӏаш бу уьш. ТӀаккха цхьа интересный момент хуьлу. Иза эццехь цхьа жима тамашийна хета суна ситуаци. Доккас бах соьга цхьа кхо де даьлла моьтту суна цул тӀаьхьа, иштта дӀавахийтинчул тӀаьхьа. Иштта Ӏумрате ваха воллу ша бах цо. Ас бах иштта Ӏумрате ваха, муха веда бах ас ахча а доцуш. Иштта цхьа цӀахь цхьа тиша цхьа девятка яра шен, и дӀайоьхкича как раз Ӏумрате вахана хьавалла ахча хуьлу шена бах цо. Иштта и девятка цхьа тиша девятка ю шен, и дӀа а йоьхкина, цу ахчанах ваха воллу ша бах цо. Делахь тӀаккха. ТӀаьххьара ахчанах Ӏумрате вахар суна цхьа иштта ойла ю сан, Дела необходимость ма яц иза, фарз а дац иза. Ладно, хьай иштта ойла елахь вон бах ас. ТӀаккха и девятка дӀайоьхкинчу санна, и девятка хилла а ца хилла а суна ца, валлаху аӀлам, и вайшучарна хуу хир ду-кх цуьнан девятка яра яцара. Юха, иштта Ӏумрате дӀавахана ша олий, дӀавоьду иза. ТӀаккха иштта на всякий случай проверить дан аса олий, иштта видеосвязь йина цигара олий, баккъал цо видеосвязь ян йо, йича баккъал и цигахь ву, гайта а гойту цо ша цигахь хилар. Ну, всё, тӀаккха, вроде, цӀа вахана вац цара. Значит, пуьчча-пуьчча вац хӀара олий. Иштта Ӏатта со. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏумратехь примерно цхьа бутт хан йоккху моьтту суна цо. Юха иштта юхане ша иштта хьавеана олий, юхане. И хоуьйту цо суна ша иштта хьавеана олий. Хьавеача, иштта соьгара цхьа ахчанца цхьа гӀо доьхуш санна, цхьа хӀума до цо. Або Дела бах ас. Ӏумрате лелаш дац соьга, ахча долуш ду боху ас, кхидӀа а карор ду боху ас. Цхьа лелар дац, и сайн дика ца хеташ, цхьа кхечуьнгара дийхна ахча олу ас, иштта дӀасакхийса ахчанаш-м дац соьга олий. Хьуна дала ахча дац суна соьга олий. Ну, со реза воций дӀахоуьйту ас. Похожденешна. Дика ду, дика ду олий, кхин соьца связе ца волу. ТӀаккха иштта цхьа дийа гиний, сийа гиний, хӀаьта аьлла а дара цуьнга. Окху тхо долчу районашкахула, типа, ма хьийза. ТӀаккха хьо нагахь санна хьийза волахь, хьуна эццахь ма цхьа коьрта хӀума тохар ю, хьан гӀуллакх тӀехь гӀарадаьлла а ду, со воцчунна а. ТӀаккха хьуна тоьхнарг нийса а хир ю хьуна олий. Цундела иштта цхьа мер кӀелхула ма хьийза, хьо цхьа юьстах вале Ӏе хьо хьала вахьаш велахь. ТӀаккха цхьа дияц гиний, машена тӀех волуш гиний бохуш, иштта цхьа моменташ хуьлу. Юхара ас олий, Докка цӀа ву-кх. Докка цӀа вахана-кх доццу. Иза хӀинца кӀира хьалха хилла хӀума ду. КӀира хьалха Докка цӀа воьду. Докка цӀа ву, Докка цӀа а кхочуш, аэропортехь саца а ца во Докка. ЦӀа а вахана, тӀаккха шолгӀачу денахь вайна хеташ дерг хӀун ду, и спектакль ю. Кхо машен боху, цхьа кхо машен, цхьа мацкаш яра боху, ца хаьа суна цигахь Ӏаш болчарна хӀора ду-кх цигахь хилла дерг хӀун ду. Кхин башха цхьа чӀогӀа тӀаьхьаваьлла лелла вац со. Ну, цхьа спектакль ю-кх хьан гуш ерг. Докка дӀавуьгу, цӀа веана шолгӀачу денахь. Докка дӀа а вуьгий, мел шина-кхаа ден латта а вина, хӀинца ара а ваьлла, хӀумма хила а ца хилла санна Ӏаш ву-кх. ТӀаккха вайна кху юккъехь кхин шорта подробносташ хаьа вайна. ТӀаккха вай цхьадерш ца дуьйцу, хӀунда аьлча и информаци хьаелларш бац, уьш бийца йиш яц-кх, уьш гучубан йиш яц вай. Вай цхьадолу хӀума дийцича, уьш нах гучубер болу дела, цхьадерг иштта ца дуьйцуш дитина вай кху юккъера. В общем, иштта и Докка вац, иза дӀавозийта, цо лелийнарг и ду шуна. ТӀаккха кхидӀа, масала, лично со а бац, сайна бовзуш берш боху ас, тхо цхьаллиг вара цхьаъ цу Докканах тешаш дац. ТӀаккха Доккига хӀинца кхин а дукха хеттарш хир ду, хӀинца тӀекхачахь. В общем, кхидӀа болу бусалба вежарий буй, цӀа берш белахь, кхечанхьа берш белахь а, и Докках уьш ларбала беза аьлла хетача, иштта дина запись ю-кх. ТӀаккха кхидӀа, иншаллахӀ, хӀара сан къамел хӀокху тӀехь дӀадоьрзу. КхидӀа видео хир ю шуна, иншаллахӀ. Докка ша цигахь вистхуьлу шуна. Хилларг, лелларг дуьйцуш. Цу тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со Докка ву, ЭлбиевгӀера ву, Шадин кӀант ву, церан Хьалхара-Мартан тӀера ву. Аса кхузахь Файзулла аьлча вовзуш ву, иштта инвалидан гӀо динера ас, цунна накъосталла динера ас. Цунна гӀо дечу хенахь, цунна зуда, цунна Ӏар-дара шадерг нисса динера, сайга далучу агӀо, сайн ницкъ кхочу агӀо. Сан ницкъ ца кхаьчча, кхин вежарша гӀо а динера. Аса цунна цӀа воьдуш волу некъ ас цунна хӀусамнана, кехаш даьтта аьлла, цунна хӀусамнана оьцу со цӀа воьду. ХӀусамнана ас цӀа йигча кеман тӀе тхо охьадисча, цӀера Ӏедал дуьхьал догӀий. И оцу Ӏедало ФСБ-н кара ца йогӀуьйту олий. Машина ара а йоккхий, заманта уьш бу ас буьйцурш. Цара маршрутка тӀехь ара а йоккхий, и дӀаюьгу, и нормально, шен ненаш йолчуьнгахь Ӏаш а яра, Ӏаш ю яц хьажа хьажийра со, шозза а неӀаре а вахана, церан муха ду хьала хьажара со, нормально дара церан гӀуллакх. Йо, Файзулла, со, иштта хьол юкъа ма нисве ахь со, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг аьлча. Ша иштта барт а бина, гӀуллакх динера ша, ша цӀа ваха гӀерташ а вара, хӀинца цӀа вахарехь некъ юхабийлла шен, ша еш йолу условишна, уьш реза бац, ша пхьарт цӀа Ӏойтар валахь, маьхьа де хьаваллалц цӀа Ӏайта ша, ша могуш а вацара аьлла, связи ваьллера ша цаьрца. Цара шаьш мегар дац тхуна юкъахь аравала веза аьлча, ша царна отбой йина, ша дальше дӀавоьду, ша цӀа ца воьду, шен барт буьйцу цаьрца болу. Шена иза кхузара дӀаваха лаьа, шена дӀавоьдуш гӀо де аьлла, ас цунна паспорт вохуш гӀо до. Паспорт вохуш хӀума цунах тера таг лохий, цунна паспорт оьций, и тхан гергара тага а вайлуш, цӀера цо Файзулла шен гергара ву олий. Сайн молла са дийцаш ву шуна сора. Файзулла шен гергара ву олий, шен шича вогӀу накъост связи а волуьйту, ва шича цунна тӀе а воцуш, цунна паспорт хӀуманна нисвоьйту, хьа а догӀий, оцу Файзуллахьан паспорт лой, и оха кхузара дӀавойту, и дӀаваханчул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, и цӀахь каро, и цӀа веана олу. Кхузигара цхьа накъост соьца связи волу, иштта второй полк кертахь ву олий. Ас хьан ала аьлча, и мичара хаьа, и точно хууш хилча, эса агӀо йийр йолуш, оцу цӀера ваьлла, я кхузигахь цхьаьнца дагаваьлла, хӀунда дийр долу дела. Цо шена достоверно ца хаьа, хетарехь иштта ду олу. Ладно олий, ас уточнить дийр ду олий. Аса гергарчу нахахула лаьний, аса уточнить до, аса уточнить дича, царна со интересный а хуьлий, и хоьттарг мила ву олий. Уьш суна тӀаьхьа бовлу, со лаьцна план хуьлу-кх церан. Аса со лаьцна веш вац, со царна лаьтташ вац, со Далла тӀе болх а буьллий, со дӀа тӀе а воьдий, цаьрга вист а хуьлу аса иштта, шу кху юкъахь долу дела. Изначально сан хууш санна цаьрга къамел до. Шух теша а тешаш, шу долу дера кхузахь, иза цхьаъ ца дийча со ца валарна, аккуратно къамел до ас цаьрга. Иштта хьал дара шуна. ХӀинца хӀара ас шуна гӀо дина аьлла, сан хьал галдаьлла, со гӀо а ваь, сан меттиг боьхна, хӀара хӀума дӀадерзо а дезара. Сан цара цу чохь соьга Абу Зайдан гӀоттийна со. Кабел кхуза цхьацца хьалха хила бан эмирша а хӀоьтта. Ас олу, иштта уьш бойса суна, хӀара суна ца войза аша оцу гардоцург. Но сан кхунна зе дийр долуш а ву, хӀара кхоссалахь кхосса а, хьо кхунна тӀехь любой хӀума дийр дара, ас бусалба нах кӀел а кхуьйсуш лелаш вуй олий, цара бохучунна тӀе тойжу-кх со. Кхузиге со хьакхаьчча велчхьана, и къамел до ас цаьрга. Кхуза хьакхаьчча, вежаршна тӀе ма кхаьчча, долу хӀума объяснить дийр ду ас, уьш соьх кхетар а бу. Дальше хӀун дан деза цара хьадийцчхьана, сайн са а дехьа а ца кхоадеш. Дальше вай бусалбачу наха пайда беш, вежаршна пайда деш, мостагӀашна дуьхьал дала деза дала, лата деза лата чекхдер ду аьлла. Иштта ойла йолуш, иштта ниет долуш араваьлла ву.